ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, adto yan ti kapem lakay. Agyaman bakit? Kumusta ngay dagiti stalls a paglakwan dagiti kalugaran tayo inton fiesta? Dakagawad Mario ken Jomar tinakatukay ti stalls bakit? Mano nga stall ti target yo aya? 50 lang bakit? Husto tapno adda paglakwan dagiti kalugaran tayo akayat na ti aglako. At damat lang dayong aglako bakit? Saan matket di adakas no adda dayo nga aglako? Ngem i-balance yo tapno saan ama out of place dagiti kalugaran akayat na ti aglako. Siga ngay, at damat planong aglako? Saanan lakay? Amangan noan niya ti panunutan dagiti kalugaran tayo. Sapay kapitan ka, narigat ti maisyuan niya. No kayat mo, mabalin mo't nga i-reserve ko ti may isang stall para ken ka bakit? Ay nawaw, saanan lakay? Itid mulatan iti sa balay. Nakasaritak ni Kagawad Mario itay baday anak ko. Anya ti imbaga na kada kayo, tatang. Isuda ti nakatuka kadagiti stalls. At da no ti 50 nga stalls ang mabalin a pagdispleyan dagiti mayat nga glakaw. No kayat mo di alamat ti maysa. Dua alawas lang mati fiesta dito'y lugar tayo, tatang. Isupay latamot, ano at dati gumatang kadagiti lakaw? Anya nga tangag paisaw. Agilako kakit di mayat anak ko. No at dati bisita, di addan to customer yaw. Mano nga stall ti available aya, tatang? Dahil talaang ti saan ko ang nasaludsaw. Amangan mo't doon na i-reserve aminan. Saan mo't siguro anak ko? Ipadas mo latta ti mapan iti ayan da Kagawad Mario. Sige, takasaritak tuman nga ron ni Nana Ansing. Ibagak nga aglako kami mat no fiesta, tapno adda kadwa. Nagapuan nyo, Nana Ansing? Ijay sintraw, in-deliver ko lang ti order ti kaanakak. Kasta ka day? Adda ka di masapul mo ba det? Adda ka no 50 stalls ang mabalin apagilakwan tayo inton fiesta. No kayat mo, mangi pa-reserve tamat. Mano ti mabayadan ngay? Tinaibaga ni Kagawad Mario kat 100 per day kanumat. Nga masapul abayadan tayo ti dua alawas, sakbay nga aglako tayo, Nana. Mayat nga rudan, 100 per day laang. Mayat kayo ka day, Nana? No adda pa'y available. Mangi-reserve ka iti paglakwan ta, baday. Anya ti bagam bate? Ipa-reserve ko kumati stall a paglakwan mi kanina na ansing, Kapitan. Mano nga stall ti pa-reserve mo? Dua laang, Kapitan. Awan ka din ni Kagawad Mario dita? Awan mo't, Kapitan. Isu kumati pangibagaak, ngam awan pa'y mo't asimmangpat. Ay nawa, sa di naman nga ta tinapananday dya kagawadan. Diya ka mo Kapitan. Awan mo't itay simmang putak. Ilistan pa lang tinagan mo iti dahi ti apapel. Taited kuntukin kwa na no umay dito barangay hall. Agyaman naklaunay, Kapitan. Aywan gayam. Kasano nga iti bayad ko? Ited mo tulat takin Kagawad Mario. Ta iso tinakatuka dita. Bayad akong ti binakapam abayad ko iti istol a paglakwan ta, baday. Agyaman naklaunay, Nana. Kano nga ag-display ta iti lako ta? Awan pa'y matigo signal da Kagawad Mario, Nana. Ay nawaw, mayat kumaanurugyan tayon ti ag-display. Doa nga aldaw laangan kat mangrugin ti fiesta dito'y barangay tayaw. Ay, wan nga rod, Nana. Saan mat ngamin amabalin abas tamangi display tayo itilako tayo? Wan nga raw, amangan no adda maibagada. O sige, no addan ton go signal ni Kagawad, bagaan kay to, Nananseng. Agyaman balasan ko. Ala, agawid akaw, tay saganak mutun, ti ilakaw.
Sige. Oray siyak mat, nana. Isaganak mat ten, tapno day talang ton mangi display ti maarame. Mangantay kit din, nana Anseng. Nagmerienda ak itayon. Ay nawaw, kasta nga rudan. Buy-buyaan na kamangmangan. Ay kat mga anak to, ano mabisinak? Makapasadot ti mga no kastoy lang. Uwan nga rod, nana. Man-mano ti gumatang. May kadwa meten nga aldaw tayo ita. Uwan no, busy da. Iso aman manumat ti customer tayaw. Siguro, at dapay mutkit di mano nga aldaw Barang manayunan kumaa ti bisita. Tapno at damat gumatang kadagiti lako tayo, nana. Wan nga raw, tapno at damot gungguna tayo amarabrabian dito'y Naku nayo pa ay nana Anseng. Dagiti kakadwa tayo nga aglaklako nga ingata. Makarikrik na damo nga ta. Sigurado day taan, nana. Man-manumot ngamin ti tao. Narabian ka man ay badayt anak kao. Ay, wan nga rod tatang. Makapabannog. Ni na naman singay. Nagawid mo tatang. Kumusta ti panaglako yung ay? At da ka di matlang gibmatang? Man-mano nga rod. Awan ti tao aya. Awan ti bisita. Man-mano nga rod tatang. Sa bagay, may kadwa ngamin nga aldaw ti fiesta ita. Manayunan tubit siguro o kadagiti sumar sa runong aldaw. Ay kat barbarang tatang. Saan mi pa'y anasubot ti gastos may? At dan tubit siguro, anak kao. Sige, mangrabi ka kitdain. Tapno makainan na kamitang. Da kayo nga'y tatang. Imo na ako na nanganitay. Mabisbisinak ngamin. Ay nawaw, paraan niya ka no ti 250 asiningir da baday. Hay, jak amo nga rod, nana. Di namat palawag ana imbag. Wan nga raw, sa anak ko mga agbayad, nga makaungot-mot ngamin ni Kagawad Jomar. Ay nahawan nga rod. Kat no maditikita na kanyak itay, nana. Adda ka di imbagada nga additional charges idi nagpa-reserve ka? Awan mo't nga rod, nana. Tila ang 100 per day tinaibagada kanyak. Ay nawaw, apay nga rod ngay nga agsingir da. Agasam man ngay ta 250 itinal daw. Ay, day tangarod kat, nana. Man-manula nga rodan ti malaklakwan tayo. Naku nampay, awan pa'y buena manaw ngam agsingir da kidain. Dakkal unay ti 250 per di asingirda, nana. Awan mo't imbagbagada akas jay. Agsaludsod kantuman kadagiti am-am mo balasang ka. Aywan, nana. Kasta talaga ti aramidak. Sayang mo't ti 250 per day. Anya ngay mo't ti gunguna tayo no kastala ang anaga daw ti singsingirinda. Amo ko no asino ti nangibaga nga agsingir da Kagawad Jomar kada tayo, nana. Asinaw. Bilin kanumot gayam ni Kapitan. Ay nawaw, para anya kanungay ti 250 pesos asing singirin da iti inal daw. Hay, day tatijak amo, nana. Di namat nga rod ipalawag anasayaat. Mga no ibulsada manen Ay kat siguro naibos siguro ti pundo ti barangay nga ibulsada. Isong agbirok damanan. Ay, kaasi tayo umot no kastalaang ti aramid da. Agbanbanog tayo. Sa ita, agnamnam ay laang dagita nga opisyal ti barangay. Ay, day tangarod kat, nana. Agpusak man kit di iti Facebook. Ay na, amangan no makita da, kaguraan da ka. Adda kadakwadan, nana. Kas bumarangay kat karbangan tayo mati agsaludsod. Kan karbangan tayo amaamuan. No para iti anya dagita asing singiranda kada tayo. Wunmat kit di no agul ulimag tayo. Amangan no itultuloy dati kasta nga aramid da. Naglalaingan mo dagita nga opisyal ti barangay ngay. Anya ti ibagayaw, Kapitan? Happy akas dyan ipupos mo ba, tet? Ti ka di maipapan iti 250 asing singirin nyo kada kami, Kapitan? Wen, ti kakas dyan abanag kat saan na masapol ang maipos iti Facebook. Di yumat ngamin ibaga no paraan niya ti 250 asing singirin nyo kada kami, Kapitan. Kat no nakabayad kami, matan iti abang may. Ar-aramidon mi ti kas dyan.
Tapno at pundo ti barangay tayo. Ay sos, saan mo ten ama iparbang ti kasta, kapitan? Anya langan ti mabati kada kami ngay no nagadumat ti singsingiran nyo. Kas makita yumat, manmano ti bisita. Asino ngay ti gumatang kada kami? Diskartan nyo ah. Hay na, no ammo mila ang kumang at dagayam hidden charges. Saan kami lattakuman anangala iti istulmay? Lugi kami iti aramidan nyo, kapitan. I-delete mo tayo, Japos. Di ka man rumaniklamo dita. Ay nawaw! Anya ti kunam, batay anak ka? Kinasarita nak ni Kapitan Tatang. Kaya't na nga idilit ko ti pusko. Ilaw, guilty siguro ay so akasta. Makapadismaya dagitang opisyal ti barangay tayo, Tatang. Imbis a suportaran da kami, saan? Tanagadukit din asing singiran da. Huwag nga raw. Saan mo't ababalin asingirin da, numanuti kayat da singirin? Kasano kayo ngay, Mike? Ngayon bag kumaan, uribo ti silsyo, ti bay sangal daw. Day takot nga rod, Tatang. Saan mo't nga rod? Malugi kami matan. Kasla agbanbanog kami lang no kastoy. Baring makarik na dagita nakatugaw anak ko. Ay, wan nga rod Tatang. Narigat ti agprogreso iti daytoy a barangay, tarupat kwarta dagiti opisyal. Naku nampay, isudala ang ti bumakbak nang. Nabasak ti post mo iti Facebook, Badet? Aywan, pudno dayjay, mare. Talaga mat dagita nga opisyal ah. Wan nga rod Timot pagkwartaan da ti adda iti utek da. Ay na, day takot nga rod. Iso madismaya kami matan, mare. Bayam, kasaritak to ti asawak, mare. Ay na, agyaman naklaunay, mare. Nalpasan ti fiesta, ngam saan pa'y anasulbar day ta aparikot me. No agsaludsud kami kat pundo ti barangay kano kung kunada. Ay na, saan ama iparbang ti kasta nga aramid da. Di damat panunutin ang mabambanog kayo. Kinasarita nak ni Mari Marlin itay na naanseng. Sinaludsod na ti may papan iti 250 pesos per day asininger dagiti opisyal. Anya timbagam ngay. Ay kat inbagak ti pudno anana. Sapay la kumaa, tamasyan da kadatayaw. Kat isubli da ti kwarta siningir da. Wan nga rod anana. Manulaang mo tinapaglakwan tayo iti dua alawas. No saan da nga aksyonan ti reklamo tayaw. Saan akon ang makifiesta inton umay atawag. Ay uray sakmat anana. Imbis nga aginjoy tayo kumata fiesta. Saanan tapagkwartaan da tayo magayam. Naku nampay, nagadulaki din na singsingiran da kadatayaw. Apay akong kumpurmi ti singsingiran nyo, Lucio? Ay no. Anya akong kumpurmi man nga ibagbagang bakit? Doble-doble met gayam ti siningiryo kadagiti nagabang iti stalls idi fiesta. Na, nalpasan ti fiesta. Ngam saan pa analpas deta nga isyo? Wen tamaditirik na dagiti kalugaran tayo iti kasjay nga inaramid jo. Apay nga abasol me. Kat isulda mo tinagdesisyon nga agila ko. Wen, isuda ti nagdesisyon. Ngam saan kumamot akas jay Nagado ti singsingirin nyo kadakwada. Kaasi damat. Kasta talaga Nangipanan nyo iti kwarta asiningiryo. Pundo ti barangay Mausar tumot lang, bakit? Pundo ti barangay kunayo. Ngaminton madamdama, ibulsayo gayam. Apay ngamin ngon unaan na kami. Isubliyo kit di ti siningiryo a kwarta. No awan konsensyayo, agbuteng kayo, tano agreport da ijay munisipyo. Nalpas kayon. Anya nga iti da, magbadayt anak ko. Ay, awan pa'y Tatang. Awan ti imbagan ni Kapitan, no isubli da ti siningir da katakayaw. Awan pa'y Tatang. Day tangar ti urayon me. Nawo, nabayagin nga iso da ita. Api nga aging gayta kit saan pa nasulbar. Jakman amo, Tatang. Talaga nga awan ti konsensyada ya. Ay, rupat kwarta dagi jay, Tatang. Aramidan da uray saan ama iparbeng para lang iti kwarta. Makapadismaya launay. Nagadulakit din asing singiran da. Ay, awanen Lucio. Nakababain launa yan ti barangay tayo. Apay mo? Una,
Uray ijay paradaan ket pagsasaritaan dati siningiryo kadagiti naglako iti fiesta. Anya? Amuyo pa ino anya ti bagbagada. Kurakot kayo kano. Basol day jay abatet. Tilamot ngamin ipupos na. No saan ang nagpost ni Badet? Sigurado nga awan anyaman na kada kayo ti reklamo da. Di mo't makawaawat na kita tattao. Kasano nga agprogreso ti barangay tayo no kastala ang lakay? Da kayo matlaang nga opisyales ti numero 1 amang dismaya kadagiti kalugaran tayo. Awan da kas nga aramidon mi anya. Tapno malpasan ti isyo, isubliyo ti kwartada. Amo yung matasaan a big time dagiti naglakoy di fiesta. Kaadwan kadakwada ket kalugaran tayo mailaeng. Akayat da ang mapasaya at tibiyagda. Adda na imbag adamag para kada tayo nanaansing. Anya mo dayta na imbag adama agbadait. Ay na, irifanda ka no ti kwarta tayo, nana. Ay nawaw. Pudno ka di ti bagbagam. Wen, nana. Kinasarita nak ni kagawad Remy itay, nana. Ay, kamaudyanan na. Wen nga rod, rumbeng lang ay sublida day jay, nana. Apay ngamin agkuliktada kat awamot na pagsaritaan tayo akas jay. Nasaya at launay no isublida ti kwarta tayaw. Isupay nga igatang tayaw iti masapsapul tayaw. Mayateng! Insubli damit lang ti kwartayaw. Wen nga rod, tatang. Isupay mo't amay gatang iti bagas. Sapay la ko ma. Tasaan to ama ulit ti kasdyang inaramid da. Ay kat addamatan kadakwada ano kayat damanan amay babain dagiti opisyalis ti barangay tayo, tatang. Adda ka din ni kapitan di barangay hall. Addamat, tatang. Naimbag man tasanda ka aginora. Diyak amo tatang. Agminminulagat kami matlatan Dosan ka siguro ang nag-post kan nagreklamaw. Ang mga no ibulsada dagiti kwarta kinuliktada. Ay kat sigurado dayta tatang. Rason dalaeng apundo ti barangay. Sapay la ko ma. Tasaanin ang maulit ti kasta na pasamak anak ka. Makapadismaya, tatang. No daduma kat dagiti opisyal anam namaan tayo at tumulong kuma kat isuda matlang ti mangilumlum kada tayo iti kinarigat. Insubliyon ti kwartada. Nalpasan Kasta saan ngamin akum kumpormiti sing-singirin nyo? Tani, nakababain ti maipost. Wan ano kasta ti kunam? Na, kasta pa'y lang ti sungbat mo kanyak. Bagbagaan ka lang arudan. Sana na maulit bakit? Pangaasim tagtalnakan. Di ka sumanao, tapno makainanan da tao. Pag nakman nyo day na pasamak. No adda parikot, sulbaran nyo. Di yu urayan nga ag-viral ta nakababain, Lucio. Ay, nawaw! Tipudno kan naimbag a leader kat mangted iti tulong kan inspirasyon iti ili. Saan kat asakit ti ulo kan parikot ti umili. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.